masuka thina usena umdongo nina nawuqonda xa kunamhla amadoda lo mdongo uyabonakala uyintoni na kukangangaye ke ukuba into nimphathise yona uyilahlile nini nimkhobisile namnika isipho semfundo sokuphila nozenzela nina nimkhobisile ukuba aze azibone zonke izinto balolokilizwe madoda likwilizwe lingaphathwanga ngokwemfundo antoke lo mntana unyukile intaba nebhoma phezu kwencocho yeprisko aphela amazwi ase-Asiya ithi into ke mntanam uzigcine ntonye uzugcina imbeko kuba imbeko nenhlopho ziyazalana ithi ngibona mntanam uzuthi wawunyuka ubheke phezulu ungabacengi ngabantu abasezantsi into ezawujongwa kuwe ke mntanam imithitha nemizila akuzujongwa ukuba namhlanje sonwabile ngenxa yegama lakho uthethile kumhlekazi wathi mntanam ngobukhoba kwapho uzuyiphakamise nala ndawo nezizwe zonke uzuziphakamise kamandi bethu nami bendithi ndizophuma kwangoko esibhedlele ipilisi ndingazigcibi ilanga limkile ngoku sele kuzawuvela inkwenkwezi unocela izapholo inkwenkwezi ethi iyawuvela kunamamathunzi ajonge ePhumalanga limkilanga madoda la nkwenkwezi icela amanyundululu namanyalo umgakwemini icela ezimbini ezihle ithi kinto lozilomlilo omumathuthuthu ngenye imini madoda lazuvela umoya eMpumalanga uvudele ehlantsana ndini uvuthe ithi thuthu ndini ulingcina lomlilo ubukho ngezolo namhla lomlilo ubasiweyo apha namhlanje lingcina lokuba ngomso kuzawujongwa izenzo zawo uba bekuphekwe ntoni le ndawo kodwa